Hai semuanya, selamat datang di channel Mutia Cooking. Di video kali ini aku mau buat kue cubit ekonomis yang enak, empuk dan lembut. Tonton videonya sampai selesai ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Di sini udah aku siapin bahan-bahannya: telur, gula, terigu, susu cair, margarin leleh, soda kue, baking powder, vanila bubuk, garam, meses untuk toppingnya ya. Pertama-tama aku mau campurin telur dan gula, diaduk sampai larut. Setelah larut, masukkan tepung terigu. Lalu masukkan susu sedikit demi sedikit. Selanjutnya ini aku masukin soda kue, baking powder, perasa vanila, sedikit garam. Serta margarin cair, aduk hingga rata. Lalu masak deh di api kecil biar gak cepet gosong. Selanjutnya aku masukin topping sesuai selera ya. Kalian bisa pakai keju atau meses. Teman-teman sambil nonton jangan lupa subscribe aku ya. Terima kasih. Ini udah matang, mau aku angkat dan disajikan. Kue cubitnya udah matang, mau aku angkat dan disajikan. Selamat mencoba, jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. Sampai jumpa di video aku selanjutnya. Nonton juga video aku yang lainnya ya. Bye bye.